Igo amatemo kurwase ensemo ya Nyaura yo toka se wadi ya Kisii Central mebunge Nyaribari chache county ya Kisii ere no muichano niye magega ya barabukoboka emambe ya rero na konyora umute westima ko werete enyumba yabo egento kieire kobeka magimabo ase akongu nonyana boni go babere bakomochia ababwatani kurwase company etendete chinguru chumurero Kenya Power ase ugotaiwa ekerero kyabo anena segeka kemiaka tatobono asibaganirie egetambukiro kyabwango koimukiwa eryo gotoria amagimabo omultenora iga bwistima konyoto cyandete konyo babe banyotereneti bakanyoteren no mutonde omuto yugo ajoka gota tuachire Kenya Power over and over again to kuliboti problem we bakekero pendi lyosire koguntu achie toto kabaliboti omusubati getori brown iga kameyote denga genda nekindike na kere coding nko bakera attended abantu bagaje bakansa amate bagaje bangu muto ne main go to kugu inu don't worry omate yikire saa 12 muto yo munyire kugwa embe onere yale kugusa omuto yo munyire kugwa wirire kinyomba cyitu abantu baito basokire bali naked yani asivu ntu ana kuliboti Kenya Power bali very insensitive manyabono iga bo muto gwete ogwerete kinyomba onyitari nyasa otokonyo mate kanyo to yire nyomba we don't know ngiki kyago Jacob timanyi ninga Kenya Power batete tobali akimanyoja gokoligazi ekinege ntutu alipotiri over 3 years to rain record to have reported lakini mbanya correspond bakabona just imagine tu alikoje kuyera nyomba asifu Kenya Power nete hiyo tu alipotiri over and over again over 3 years a period of 3 years to report the same case kitari ko attended we don't know what to do bono iga tu alikoje kuyera nyomba bono mote ogwete kinyomba cyetu cyasalikire ebintu byetu byasalikire ntomanyi tikintu togokora maybe any response so far